Abono mothangnan bagai biongnan bagai imangno mukang kalian bagai sini maharaja tini o sini beskango baikang hajak जों lagi abon lage tai bo khai ma da phaijak gorong gunang hayung depor manoba ang bini ajo phaingen bagai koijau abon lage tai bo naro Sampai di pergaham setelah ini koklam kokthom Panda Sri Lam Traveling muni jawatian ang bini atau kayu payah atau nabagai kau jauh. Kita lamar di sini pun. Lama. Kobi kita lamar di sini. Hanya hai bukuk semua marwainya lagi ini bagai yang normal kisah koyo. Tulis korum sora assembly ni bisingo kai ADC constituency kai Sainong Manu Salenta constituency ni o jaga long prebili ni Manu hati o chung tini o jaga TWF Tipra Motha ni bubagra ni je main Tipra Motha ni kai part TWF ribodol eba bumani bodol bongna aborong chai tok mungbai chung tini o jaga kaisa himbotot tai kok lamchap laima Panda khlajak nai o Panda o tini chung o jaga jotono tongo tini ribodol ni central committee ni rong bosok khlajak chung jotono palkhe sal akok saimano sini beskang ni Sanwi Greater Tipraland Greater Tipraland kubunani hingkai Greater Tipraland lo Sanmu no sung keplai khlainya ni hingkai bubagrani bisingti simino kaisa lama tong siwo sini o Tipra dofani biobjak mung bahaino bubagrani bisingti o thansani bisingti je sini 19 ta hoda tongmani bisingti 19 ta hoda ni je Tipra dofani kaisa thansa thansani maribai thansani sanmung bai simino sini biobjak mung kaisinai abon bagai norjotono khabai kubai koyo tini o jagao norok nugui mankha tini beridodon belai keno hapang srangai yapri manjulaijak o dofa thansani wo tai sini Greater Tipraland ni sanmungo tai beskang ni salo bahaino sung oba hikete bo tabuk bo norok je sini
kok awai nai rok ni bisingtei je norok nogo tongwi nugui tongnai rok norok nogo tong request khlaio norok bahaino haidi nogo tai asubi tongyawi chini paithak chini chung uslumang chung lasimang kirimang chini phikung walo soguika tabuk tamong ngai abono chung tabuk le tai ungklo uslunani jora kri khachini chini sikangnani simisi jora tong siwo chung yapri manjoi chung sikangli khai chini dofani bebak kebengmung chini bebak sanmung chini bebak manmung chung abono manai mannai pia thancakni lama simino tongsiwo ar aboni bisingo chini bubagra kaisano tongsiwo bubagra no karei chini o thanchano karei chini sanmung manmung mungsabo tonglak abon bagai khajani takuptei kupsong norokno request khlaio chini tinini omononi himbotok ni bisingtei norokno khorang kotor bai khei khorang gaham bai khei norokno gaham bai khei kok kesaro haidi norok bo o thanchani yaprio selai bai sidi je dofawo je hodawo buri bodol rok ba buri bosong rok sisawi phayo a dofa je prubo skangi ma thango tabuni jorawo chini dofa bo haino bui hai asuk glugi tongnani wo ba satok tekto tongnani bagai asuk wan sukliya abuk senger modin nugo TCS officer TPS officer aba haike chini resabung musamung bebak tikheno skangi phai tongo jeng chini je main sanmung greater Tipraland buwagrani bisingti a sanmung to nanguno hinpano aba haike tini naidi busuke khapang basa chini khorang keplai bai khei borok tini oro khorang saharei